Si apre, aprile apriamo. Spettacolo vergognoso. Aprile si apre il club, una roba vergognosissima. Comunque, questo qua, controllore, entra nell'autobus, biglietto, biglietto, vede un siorut con un sacco e aveva dentro una gallina, no? Una gallina, eh, siorut, roba viva paga 1 euro. Come? Le galline? Roba viva paga 1 euro. E il siorut, crac! Va ben così? Sì, così va ben. Siorut al zire cun chê ocje tal sac là, come al siôr là, roba viva paga 1 euro. Ma e je une ocje, sì, no mica che va. Roba viva in autobus paga 1 euro. Va ben, crac le ocje. Dice, va ben così, bon. In fondo nol jere un vecjut cun un papagal ca. Lu ponte il papagal al viôt il controlôr, i beche te schene al paron e dîs: "Dì, no tu mi coparâs mica par 1 euro, no?"